Tovar ebeng jongsi langroi phanpet pulote rat kacheleng sungkrung binong. Athe langroi along kethirthip adolong kachekimji aphan rong arat kacherung pen chotke dolong kimrang pon thekthe. Lasonsi lakha 109 Howraghat LAC angkang anparta Socheng Dhenta MAC constituency angkang Balijuri Sarmung Singnar arong arat nonpu anta tovarpi along dolong kave ajok ningkreng barla apor ahut setame langroi kehat nang pensi tovar parai harai chekap nangbomlang. Pinpurmi Howraghat LAC along kedamtang apor ahut kangtang kreng MLA Darsing Ronghang sitame ningkan pho MLA anghoi kikhitanglo. Lapen anparta KAAC along sitame EM Kache Rongpipi sitame khibomlo. Bonta Balijuri Sarmung Singnar arong pen danglok rong thom arat atum aphan abangke kelang kepangkre ajok non anta mesen atovar longdundedetlo. Laso ajok Balijuri Sarmung Singnar pen danglok kadokave rong thom arat atum chelangsi methang kacheleng mesenji aphan pura dolong kasemar asai dengpon. Pinpurmi bangso ahavar rong kachokim ningkan 35 an arta plengtanglo. Bonta rong arat kacheleng mesenji aphan mesen atovar lapen mesen adolong amatsi avelang. Area labangso Balijuri, Dokai Bey pen Sarmung Singnar arong lapen Mumali Terang arong lapen Munda arong labangso kechelar atovar is, laso Dichu aroi labangso adolong kave ajoine pini nelitum rong thom rong phli cherang pensi nelitum labangso adolong adon tin. Lasi Balijuri Sarmung Singnar arong pen danglok rong thom arat atum abangke EM Kache Rongpipi pen danglok non akimi MLA Lunsing Teron lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan ning kachethe pen dolong nangsemar pivek tha pusi choningri pon. Lapen te osomar atum la school kedam kevang labangso la non apor barla apor pulote la langkethe pen nelitum penang akesung chetong pon. Laso aningkanvang sitame nelitum labangso dolong abangke pining ason thakthak nelitum rong pen aidon inut de chek ipum lapuson chirungpo, nelitum lapuson si aningkanvang sitame nelitum klem ponbom. Lasi pining laso sitame nelitum labangso asai pi nelitum klem ponlo. Lasi labangso along nelitum aphan, nelitum pini kethe keding aphan sitame kechoningri, kechoning lak abang lahenlo. Dak nelitum local MAC akehaipi Kache Rongpipi Baideo, lapen te non hetong kehai pon Assam Legislative Assembly MLA Lunsing Teron sir aphan sitame choningrilo. News report, KTV News.